Агульнанацыянальны страйк, другі ў гісторыі Беларусі масавы выступ працоўных рабочых з палітычнымі патрабаваннямі, як і 30 гадоў таму, напалохаў улады і прымусіў да саступак. Часова з вуліц беларускіх гарадоў зніклі сілавікі. Большасць зняволеных пратэстоўцаў адпусцілі на волю, а Лукашэнка загаварыў пра дыялог з працоўнымі калектывамі. Што праўда, хутка ўладам удалося перахапіць ініцыятыву, кропкавымі рэпрэсіямі паступова нарошчваючы ціск. Ім удалося ізноў запусціць заводы. Аднак якія настроі там цяпер, чаго хочуць працоўныя і кіраўніцтва прадпрыемстваў, што ўяўляе сабой страйкавы рух, якія падзеі могуць падштурхнуць працоўных да больш рашучых дзеянняў? Вы глядзіце перадачу «Шчыра кажучы», з вамі Вольга Ратмірова, і сёння ў нашым выданні. Партызанка на прадпрыемствах. Начали проводить такую подпольную работу. Итальянские там забастовки. Колькі рабочых выступаюць за перамены і калі яны пяройдуць да адкрытага страйку? Міфічны дабрабыт. Шахтер, который выходит на пенсию, живет в среднем 2-3 года. Як жывуць рабочыя самых паспяховых дзяржаўных прадпрыемстваў? Народны ультыматум, абвешчаны імаверным пераможцам Святланай Ціханаўскай, спрацаваў часткова. З аднаго боку, на нядзельны марш пратэсту выйшла рэкордная за апошнія тыдні колькасць людзей. З другога боку, страйк, абвешчаны на наступны дзень, стаў значна менш масавым, чым у жніўні. На дзяржаўных заводах да рашучых дзеянняў перайшлі толькі асобныя групы рабочых. Напрыклад, на Гродне Азот да страйку далучыліся каля сотні працоўных з 7000 чалавек, і пры гэтым вытворчасць не спынялася. Тады як улетку страйкаваць выходзілі некалькі тысяч. На наваполацкім Нафтане у жніўні за адстаўку Лукашэнкі і страйк падпісалася болей за 3000 рабочых, а ў кастрычніку застрайкаваў толькі адзін чалавек. Падобныя адзінкавыя страйк-пратэсты ладзяцца і на іншых беларускіх заводах. Міністэрства прамысловасці і дырэктарат рапартуюць пра тое, што прадпрыемствы працуюць у штатным рэжыме. У прыватнасці, шчыра кажучы, пагутарылі з кіраўніцтвам БелАЗу. У нас предприятие работает в штатном режиме. Никаких ни забастовок, ничего. Люди серьезно относятся к работе, и люди у нас серьезные и конкретные. Понимаете? Они думают о предприятии, о своих семьях, о своих близких. У жніўні тут, у Жодзіне, страйкавалі сотні рабочых. Што праўда, намеснік гендырэктара па інфармацыйнай і ідэалагічнай рабоце Станіслаў Якубович, нягледзячы на відэа і фотафакты, заяўляе, што гэта скажоная інфармацыя. Мы каждый случай проверяли, делали. И специально делают тихаря, фотографируют там через плечо кого-то. Люди приехали на экскурсию, а говорят, демонстрации. У жніўні, у адрозненні ад кастрычніка, страйкі спрабавалі ладзіць паводле заканадаўчых працэдур. Аднак паводле працоўнага кодэксу рашэнне страйкаваць прымаецца на сходзе працаўнікоў дзвюма трацінамі галасоў удзельнікаў сходу, а наймальніку пра страйк трэба даводзіць не пазней, чым за 2 тыдні да яго пачатку. Згодна з законам аб прафсаюзах, нельга выстаўляць палітычныя патрабаванні, а дзяржслужбоўцам і вайскоўцам увогуле страйкаваць забаронена. У страйкаму не было паўнамоцтваў і законных падставаў абвяшчаць забастоўку. Акрамя таго, парушаны парадак прыняцця рашэння аб правядзенні забастоўкі і тэрмін паведамлення наймальніка. Суд, прааналізаваўшы патрабаванні страйкаму, прыйшоў да высновы, што яны заснаваныя не на рознагалоссях паміж работнікамі і наймальнікам у сферы працоўных адносін, а носяць іншы, у тым ліку палітычны характар. Адзіночныя страйк-пратэсты адбываюцца на дзяржаўных прадпрыемствах рэгулярна. Майстар-падрыўнік Беларуськалія Аляксандр Курбан стаў адным з тых гарнякоў, хто ў кастрычніку прыкаваў сябе ланцугом у шахце на глыбіні паўкіламетра і адмовіўся падымацца на паверхню. Я выдвинул свои экономические требования в первую очередь, что касательно нашего предприятия. Ну и в конце я выдвинул те требования, которые выдвигает практически вся республика, которая не согласна с тем, что происходит в нашей стране. Администрация никакой контакт не выходит. Они хоть попытались взять у меня объяснительную, на что я сказал: до смены политического режима на диалог с администрацией я не иду. Официального уведомления о том, что меня уволили, я не получал, никто со мной не связывался. На работу я не хожу. Беларуськалій адно з самых паспяховых дзяржпрадпрыемстваў у Беларусі з высокімі заробкамі. Многія былі здзіўлены, што, нягледзячы на гэта, шахцёры выявілі значную пратэставую актыўнасць. Я мастер-взрывник, моя заработная плата составляла не более 2000 рублей. Квартира это родительская. Езжу я на автомобиле 2001 года. Если кто-то думает, что мы, работая в шахте в тяжелейших условиях, я проработал в шахте 20 лет. Если кто-то думает, что мы тут гребем деньги лопатами, да, где-то забойные группы они получают, но послушайте, у них труд адский. Там 40 градусов жары, там нет воздуха, там запыленность. Шахтер, который выходит на пенсию, живет в среднем 2-3 года. Пасля выбараў быў створаны шэраг фондаў салідарнасці і дапамогі тым працоўным у нашай краіне, якія вырашаюцца на пратэст і церпяць за гэта. Аляксандр Курбан таксама не застаўся па-за ўвагай гэтых фондаў. Есть же фонд «Байсол», который гарантировал всем к тем, кто присоединяется к стачке, возмещение их среднего заработка. Я еще не получал никаких выплат, потому что только с 15 числа, на 15 число, получается, отработал. Но я получил, да, от белорусского фонда I Need Help Buy, я получил продуктовый набор на 270 рублей. Там овощи, фрукты, садовины, крупы, макароны, колбасные изделия, мясные изделия, молочно-кислая продукция. То есть, ну, набор достаточно очень большой. Эксперт Беларускага эканамічнага даследча-адукацыйнага цэнтру «Бераг» Леў Львоўскі прычынай для пратэстаў бачыць змяненні ў ацэнцы працоўнымі здольнасцяў дзейнай улады эфектыўна кіраваць прадпрыемствамі, яе стаўленнем да людзей працы. Рабочие в том числе видят то, как управляется предприятие, та неэффективность, которая происходит на государственных предприятиях. Это и итоги модернизации, в ходе которой чаще всего на заводы навешивались какие-то огромные долги, долги в валюте. При этом модернизация в большей части случаев не приносила желаемых результатов. Власть часто говорит людям, что они в целом довольно бесполезны и не смогут найти себе работу вне этой сложившейся системы. Між тым аналіз працоўнага рынку паказвае, што большасць беларусаў занятая акурат у прыватным сектары эканомікі. І пасля абвяшчэння Святланай Ціханаўскай народнага ультыматуму пераважная большасць прыватнага сектару працавала ад рэстаранаў да цырульняў. Хаця ў адрозненне ад жніўня сотні прыватных структур усё ж зачыніліся ў панядзелак 26 кастрычніка. Сейчас у нас около четверти рабочей силы трудоустроено на госпредприятиях. То есть у нас такая плавная приватизация экономики, все больше и больше людей работают в частном секторе. Самы маштабны страйк у гісторыі Беларусі адбыўся ў весну 1991 году, калі амаль усе беларусы працавалі ў дзяржаўным сектары эканомікі. Тады на паліцах не было нічога. Быў татальны дэфіцыт. У людзей былі грошы, але не было што набыць. І таму было пытанне, звязанае з тымі эканамічнымі ожиданиями, якія былі ў людзей. Але гэта было спачатку. Через 2-3 дні сталі палітычныя патрабаванні. Што тычыцца ўлады, то яна не, забастоўкі былі такія магутныя і так шмат людзей у гэтым удзельнічала. Калі на мітынг выходзілі да 100 тысяч чалавек у робах, у касках у сваіх і у адзенні рабочай, то, конечно, улада была паралізаваная, она не мала нічога зрабіць. Сяргей Антончык называе шэраг прычынаў, чаму страйкі 2020 хутка захлынаюцца. Па-першае, наяўнасць кантрактнай сістэмы. Па-другое, гвалт з боку сілавікоў. У Менску, Беларусі пры страйке 91 года не было гвалту з боку сілавых там ці структур, ці з боку улады беларускай. Тады былі іншыя калектывы працоўныя. Напрыклад, на маём прадпрыемстве я працаваў, у нас было 14 тысяч чалавек. Сёння там працуе каля тысячи чалавек. І небяспека страціць працу зараз у 5 раз павялічваецца. І самае галоўнае, што я хочу сказаць, як у адрозненне ад цяперашняга, то калі мы страйкавалі ў 91 годзе, то ў Беларусі утваралась і было утворана такі утвораны цэнтр сілы. Бо я нагадаю, вельмі вялікая арганізацыя палітычная — Беларускі народны фронт. І людзі разумелі, што гэта палітычная сіла можа прыйсці да ўлады. Сёння стаць такім цэнтрам палітычнай сілы намагаецца Каардынацыйная рада на чале са Святланай Ціханаўскай. У яе прэзідыум як прадстаўнік рабочых уваходзіць лідар страйкаму Мінскага трактарнага заводу Сяргей Дылеўскі. З ім пра настрой на беларускіх прадпрыемствах і спробы зладзіць агульнанацыянальны страйк мы гутарым у сённяшняй перадачы «Шчыра кажучы». Якія функцыі, паўнамоцтвы вы маеце ў каардынацыйнай радзе? Ну, я являюсь в Координационном совете представителем рабочего класса. На данный момент я выполняю функции такого, скажем так, посредника между КС и людьми на заводе. Занимаюсь непосредственно поддержкой бастующих работников, бастующих предприятий, информационной поддержкой забастовок и финансовой, моральной, физической помощи предприятиям и работникам. Пасля адбывання 25-сотневага арышту вы звольніліся з МТЗ паводле згоды бакоў. Аднак казалі, што насамрэч вас звольнілі. Якім чынам гэта адбывалася? Нейкі ультыматум, які вам паставілі, як гэта было? Да, мне поставили ультиматум: либо уйду с работы я, либо уволят моих родителей. Мы вместе работаем, и родители пенсионного, уже предпенсионного, пенсионного возраста. Да, меня поставили просто перед выбором. Либо ты продолжишь тут работать и, грубо говоря, как сказал идеолог, там безобразничать, да, но мы уволим твоих родителей, либо пиши заявление по собственному желанию. То есть это был такой просто банальный шантаж. Як змянілася стаўленне вашых бацькоў да ўлады і Лукашэнкі з цягам часу і ў сувязі з апошнімі гэтымі падзеямі нашымі? В 94-м за него родители голосовали. Это был первый и последний раз. Тогда ему поверили, как человеку с народа такому. Вот, как, собственно, и все на то время. Вот. Я же говорю, это был тогда первый и последний раз. Вы самі заўжды былі крытычна настроеныя да Лукашэнкі? Честно, да. Всегда было такое. То есть я за свою жизнь я бы не смог вспомнить момента, когда бы я сказал, что там Лукашенко делает правильные вещи. Я этого просто не вспомню. А чаму? Ну, з чаго гэта складвалася, стаўленне? С детства, с юношества у меня родители всю жизнь отдали заводу, всю жизнь проработали на заводе, да. Я постоянно видел и ощущал вот эту постоянную нехватку ресурсов. Вроде вот люди приличные, работают хорошо, а беднеют. Живя там в общежитии, да, то есть жить от зарплаты до зарплаты, да. Сам стал совершеннолетним, пришел на завод. Был период, там, пару лет, когда, ну, более-менее нормальные зарплаты были. Потом я начал замечать, что опять беднеем просто. То есть цены растут, зарплаты на месте топчутся, курс этот постоянно растет доллара, к которому привязали у нас все. Вот. И просто видно, что правительство не работает. То есть работает на набивание своего помойника, набивание своего кармана, и все. Ну, вот. И, ну, исходя из этого, просто мне 2 плюс 2 сложить было несложно. Як вы сталі лідарам страйкаму? Самі ініцыятыву праявілі або вас нехта вылучыў? Як гэта было? Наверное, нас и выбрали, и сами инициативу проявили. Потому что, когда был первый страйк на заводе, директор просто попросил выйти человек 20, как представители от народа, кто бы смог с ним вести диалог. Вот. Ну и я был просто в числе этих 20 человек. Когда он начал там, директор, затирать какую-то чушь наподобие, что политические вопросы решаются за забором, вот это вот все, меня просто это как-то возмутило, все это безобразие, и начал говорить. Люди поддержали, и все. У жніўні на вулічныя пратэсты вы выводзілі некалькі тысяч працоўных. Які гэты адсотак ад усёй колькасці чалавек, якія там працуюць? В лучшие дни это было процентов 30. То есть вроде это много, но с другой стороны это мало. То есть, ну, это я имею в виду от работников именно Минского тракторного завода. Я не беру в расчет холдинги, дочерние предприятия, потому что численность там в 16 тысяч, это же у нас с учетом там дочерних предприятий и холдингов. То есть где-то было в районе тысяч, может, 3-3,5 людей. Потому что у нас не было такого четкого понимания, что делать дальше. То есть мы выводили людей, а дальше что с ними делать, не было ни малейшего представления, какую проводить работу. То есть нас никогда этому не учили, мы не знали, как с этим бороться и как, ну, что делать, собственно. И как-то все по большому счету начало завязываться так вот на мне, и это была огромной ошибкой. То есть меня когда арестовали, это все немножко утихло, но я еще раз повторюсь, вот ребята актив молодцы, там перезагрузились, да, и поняли, что открытыми вот этими протестами толку Особого не добьешься, то есть пересажают просто всех. Тогда еще ресурсов хватало. И все, поэтому угасло. Все, начали проводить такую подпольную работу. Итальянские там забастовки, вот это вот все прочее. Які заробак вы атрымлівалі, які быў сярэдні заробак на вашым заводзе? Ну, у меня даже считалось, наверное, достаточно высокая. У меня где-то зарплата 1500 была. То есть это более-менее неплохая зарплата на заводе на тракторном. Потому что средняя зарплата где-то в районе 1200. А якая доля эканамічная ў змесце пратэстаў працоўных дзяржпрадпрыемстваў, а якая палітычная? Вось па якіх матывах выходзяць людзі? По политическим скорее. То есть у нас сейчас на данный момент, то есть именно политический мотив, вот это вот недовольство властью, недовольство вот этим насилием, агрессией, вот этих постоянными обманами, то есть это вышло на первый план. Да, у нас есть много экономических вопросов с теми же зарплатами людей, да, уровнем жизни и так далее, но это все этой осенью, оно просто ушло на второй план, оно стало настолько для людей несущественным. А які настрой наогул на МТЗ і які адсотак працоўных за ўладу насамрэч? Максимум процентов 10-15 за власть. А чаму тады такая малая колькасць людзей выходзіла і выходзіць? Боятся потерять работу. Яны ўпэўненыя, што больш не змогуць знайсці працу, уладкавацца, ці ў чым справа? Многие, да, у нас же возрастной вот такой состав работников где-то 50 на 50, то есть у нас люди, которым там под 45, под 50 и старше, да, половина примерно таких. И на самом деле в их возрасте найти работу — это сложно. Опять же, у людей нет понимания того, что если выйдут на забастовки все, никто никого не уволит. Люди до сих пор не перестали понимать, что они все-таки не рабы. Нет понимания того, что солидарность белорусов вышла на такой уровень, что в беде никого не оставят. То есть найдут работу, там, компенсируют потерянные там финансовые средства. А плюс к этому люди погрязли в кредитах, висят в долгах. То есть люди конкретно рассчитывают свою зарплату так, чтобы 80% ее погасить кредиты, там, коммунальные платежи и задолженности, на остальные 20 попытаться месяц прожить. И все это накладывается как таким комом. Які настрой зараз у дырэктараце беларускіх прадпрыемстваў? Можа, у вас ёсць нейкі з імі нефармальны кантакт з некаторымі? Неформального контакта у нас нету, но я могу сказать, что вот видели вчера, что происходило по предприятиям. Все-таки мне тоже такие сводки небольшие приходят, что на том или ином предприятии. И я видел, что у управленцев паника, они не знали, что делать. Наш вот замечательный, скажем так, в кавычках, идеолог Сусленков, у него тряслись руки, у него тряслись уши, он был в панике, в истерике, не знал, что делать, там чуть ли не с кулаками кидался на рабочих. Понимаете, это говорит о том, что вот этот режим, вот эти люди, они просто в панике, они не знают, что делать. Если мы сможем убедить людей, что вот наша вот масса физическая не 100 человек на заводе, там, а 5 тысяч, и мы пойдем вот так вот по заводу, то они просто не будут знать, что с нами делать. Руководители уже в панике. На Гродно Азоте не знают, что делать. С Беларусь-Калием там нет открытой забастовки, но люди выходят в стачком с каждым днем. То есть уходят на страйк, на забастовку, объявляют они и уходят, просто не приходят на работу. Белкоммунмаш вчера пытался стоять, МАЗ пытался стоять, МЗКТ пытался стоять. По крупицам, по чуть-чуть. Ваш прагноз на страйкавы рух пасля народнага ультыматуму, які агучыла Святлана Ціханоўская? Вот тоже такой вопрос мы обсуждали с Лехом Валенсой. Вот у них была абсолютно такая же ситуация. На первых порах, в первые дни у них выходило очень-очень мало людей. Да? И если мы будем грамотно поддерживать информационно, финансово даже, людей, которые бастуют в открытую, с каждым днем их будет становиться больше. То есть мой прогноз такой, что мы можем полноценный такой маховик забастовок запустить, ну, в течение 2-3 недель. Если мы будем проводить грамотную, качественную работу, то забастовочное движение вот раскрутится уже до нужных оборотов в 2-3 недели. Чарговыя допыты ключавых удзельнікаў актуальных палітычных падзей у праграме «Шчыра кажучы» вы можаце паглядзець таксама на Smart TV і ў групах Белсату на Ютубе ды ў сацыяльных сетках.